sgoil às a bheil mi seo, Àrd-sgoil Greenfaulds, chan eil coimhearsnachd againn far a bheil Gàidhlig air a cleachdadh taobh a-muigh na sgoile. A' mhòr-chuid de na sgoilearan a th' againn an seo, chan eil Gàidhlig aca san taigh, agus chan eil Gàidhlig aca sa choimhearsnachd. Mar sin, seo an aon àite far a bheil iadsan air am bogadh ann an Gàidhlig. Agus, like, bheil iad a' faighinn na cuspairean eile tro mheadhan na Gàidhlig, tha e a' ciallachadh gu bheil fada a bharrachd uairean a thìde acasan de theagasg tro mheadhan na Gàidhlig san sgoil, agus tha seo gan toirt air adhart gu bhith nas fileanta sa chànan. Tha sinn a' feuchainn ri faighinn a-mach chun na coimhearsnachd le bhith a' toirt seachad buidhnean an dèidh na sgoile, mar a bha an dràma a th' agam. Agus tha sin a' cosg cothrom dhan a' chlann a bhith a' cleachdadh a' chuid Gàidhlig taobh a-muigh suidheachadh roinn teagaisg. Cumaidh tu timcheall am beulaibh, dè tha thu a' cur a-steach air an teanga gu feuch gur e teanga a th' ann a-màireach? Dè as mathaid gu dèanamh? Dùil leam gum bi e doirbh nuair a thàinig mi an seo, bhon a bha mi a' teagasg air a' Ghàidhealtachd far an robh a' choimhearsnachd gu lèir a' bruidhinn Gàidhlig agus bha Gàidhlig ri chluinntinn anns a h-uile h-àite. Ach anns a' choimhearsnachd seo, tha na pàrantan a' dèanamh barrachd oidhirp agus toirt barrachd taic bhon nach eil Gàidhlig ri chluinntinn cho tric, agus a' chlann a' dèanamh barrachd oidhirp cuideachd, agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil iad nas pròiseil, 's dòcha, na clann a th' air a' Ghàidhealtachd a rèir iad a-mach a chluich bhadagan agus a' seinn 's còmhradh anns a' Ghàidhlig, bhon a tha iad a' faighinn cothrom ri sin a dhèanamh anns a' choimhearsnachd.